RVA Jinghpaw shiga hpe hkap madat la nga ai Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai shani nnan rai u ga. Happy New Year ngu nna shakram dat nngai. 2025 ning a matu simsa lam hte seng ai mungga tsun yu ai. Shaning nnan 2025 ning de du kabye shang wa ai hte rau, simsa ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, ngu nna, nye a karaw dung salum kata kaw nna shakram dat nngai. Dai ning gaw laklai shaning, Jubili shaning, myit mada ai lam kaba a wan shadaw shing n rai, maja rai nga ai. Ndai Jubili shaning gaw bai gawgap ai shada htingram hkat ai hte ningnan galai shai ai lam ni hpe galaw na matu, anhte hpe tsaw shaga ai aten rai nga ai. Dai majaw, Wa Sara Byin Francis a 2025 ning hte seng ai simsa lam mungga hpe grai ahkyak da nna, hkungga let gam garan dat lu nngai. Shi a mungga hta Wa Sara Byin Francis gaw shada ga sung bawn jahkrup ai, masan dum lama ai lam madung hkat ai, tara rap ra ai lam ni gaw shada myit hkrum rap ra ai hte nga lu na matu, lam mahkrung madung ni rai nga ai, ngu nna hpyi nem let tang madung ya ai. Myit mada shara Jubili shaning hpe ndau shabra dat ai gaw, masha shada kam shamet hkat ai hpe gawgap na matu, shada da mara ni hpe rawt dat hkat ai ni hpe n-gun jaw na matu, masha marai hkum shagu grau nna n-gun kya ai ni hpe ahkaw ahkan jaw ya na matu tsaw shaga ai lam rai nga ai. Ndai Wa Sara Byin kaw nna mungkan ting de hpyi nem ai mungga hta lakap nna, anhte Myanmar mungting alawa ngwipyaw simsa wa na hpe myit mada let, shi a mungga hpe bai kahtap len ya dat nngai. Chyum Lagai Labau hta Jubili shaning hpe myit mada lam mahkrung, tara rap ra ai lam hpe bai lu la ai, wunma ni hpe tsi shamai ai, masha a sari sadang hpe bai lu la ai aten ngu nna sharin ya ai. Ginding aga hte dai a tsun nhprang rai ni gaw, masha yawng nga mu nga mai lu na matu yaw shada ai lam rai nga ai. Myanmar mungdan gaw dai dinghta shingra tara hte sawm htap nna, htunghking lai kaja ni hte hkum matsup nga timung, shaning law law wa majang hte gasat gala ai lam ni a majaw, wunma hkan ni kap ma ma sai. Dai majaw, Wa Sara Byin a mungga gaw anhte a matu asak sai lam zawn ahkyak la nga ai. Anhte tsawra ai kanu Myanmar mungdan gaw, mungchying sha ni a tsun n-dang ai machyi kaba hkrum lam ni, masha shada daw tsa ai, nga shara shamat kau ai, masan jaren hkrum ai, ngu ai lit kaba hpe gun let hkrap madai nga ai, myit htum myit daw ai lam gaw, anhte a buga hpe n shamu lu hkra, magrat jum tek ga nga ai. Anhte a htoi du kabring ai myit mada shara rai nga ai ramma ni mung, shanhte a ahkaw ahkan hpe tawt lai hkrum ai, shanhte a yummam shingran ni hpe kashun la kau ya hkrum nga ma ai. Kung dinghku ni mung, ayai aya rai mat masai, masha wuhpung wuhpawng ni mung, daw hka bra mat masai, hpa mara n lu ai mung shawa ni mung, tara ai lam n nga ai, shada gasat gala ai lam ni a majaw, machyi hkrum nga ma ai. Dai daw tsa gasat galat ai lam ni hta, awng dang ai wa kadai mung n nga ai. Ndai zawn re ai ningsing kata hta pyi, Jubili shaning gaw anhte hpe myit mada ai lam hpe shabyin ai ni tai na matu, simsa lam hte tara rat ra ai lam hpe lu la mai ai, ngu ai myit mada kamsham ai hpe bai shadu ai ni tai na matu tsaw shaga nga ai. Chyeju hte hpring ai dai ni na Jubili shaning hta, Myanmar mungdan a sari hte myit mada ai lam hpe bai lu la hkra, mahkrung lam masum hpe grit nem ai myit hte tang madung mayu nngai. Langai, daw sa ai, gasat gala ai lam hpe tawng kau nna, gawn kya n-gun n rawng ai ni hpe makawp maga ga, daw sa gasat gala ai lam ni hpe jahkring kau ra sai. Mung shawa ni grau nna, ma kaji ni hpe makawp maga na matu myit hkrum ra ga ai. Dinghku ni hpe bai gaw kap ya ra ai. Sum shaga na n-gun ahkaw ahkan n lu ai ni hpe madat ya ra ga ai. Myanmar mungdan kata hta nga ai kadai marai langai mi mung asak n si sum ma u ga, gara uhpung uhpawng mung shagrit kau n hkrum u ga, simsa lam gaw majoi myit chyai ai shingran sha n rai, tatup shabyin lu ai lam re ngu ai hpe kam ga. Lahkawng, ramma ni hta arang bang ga, Myanmar mungdan a shawng lam gam maka gaw, ramma ni a lata hta rai nga ai, shanhte a yaw shada, myit mada da ai shingran ni hpe, hkrit ai hte myit daw myit htum ai ni e ka-up kau ai kaw nna makawp maga ya ra ga ai. Shanhte hpe hpaji hpara sharin shagun ya ai, shinglam shara jaw ya ai, ahkaw ahkan ni jaw ya lam gaw, shanhte a prat hpe gaw kap la na matu, atsam jaw ya ai. Dai hta grau nna, anhte a kanu mungdan hpe gaw kap ai mung dai nga ai. Ramma gaw simsa lam hpe gaw kap ai ni, Myanmar mungdan hpe tara rap ra ai, rau myit hkrum gaw sharawt ai ni rai nga ma ai. Masum gaw, tara rap ra ai lam n nga yang, mai sai ai lam n nga lu ai, shada da kan shamyet ai lam n lawm yang, shada htingram hkat ai mung, ru jung ngan gang na n rai nga ai. Dai majaw, shada da a ningmu hte nsen ni hpe hkungga la ra let aten la nna, mada hkat na matu hkrum matsup bawng bang ai shara nga ra ai. Shada hkap bra nga ai kaw nna, shada myit hkrum kahkying gumding ai de, myit htum myit daw ai lam ni kaw nna, myit mada ai lam de sit sa wa ra ai. Shada pri nem ai hkra htingram ai lam gaw, mahkrum langai mi sha n rai, tinang a lata la sai lam langai mi rai nga ai. Machyi hkrum nga ninglen tsawra ai, hten rung hten za hkrum ai kaw nna, gaw sharawt ai lam hpe lata la ai lam rai nga ai. Jet ai hte ngang gring ai simsa lam, jet ai simsa lam ngu ai gaw, majan nhpan n nga sai ngu ai hta grau lachyum tsun nga ai. Dai hta yawng a matu, tara rap ra ai, shinglum ai hte sari sadang hpe makawp maga ya ai lam ni lawm ra nga ai. Simsa lam hpe masha shada da kam shamyet hkat ai lam hta npawt gaw da nna, masan dum lama ai lam hpe bau ya let, myit mada ai lam hte madi shadaw shangan shagan da ya ai. Simsa lam gaw grai san ai shawng lam a bangdung hte shingran n rai, anhte yawn magrau grang let shan lawm ging lawm nna, ngang kang ai myit dawp dan lam hte jawm gaw de sa wa na matu, grai jaw ai lit magam langai mi ring nga ai. Myanmar mungdan a matu akyu hpyi ga. 2025 ning gaw Myanmar mungdan jut shara shagu hte dai shara hkan shanu shabyi nga ai mungchying sha shagu a salum hta simsa ai chyeju bu sawm ai wa u ga, majan kwa yen hkawm nga ra ai ni shim lu ai shara lu la mu ga, nta buga de alawan bai nhtoi wa mu lu ga, dip da hkrum ai hte makau de kanawn da kau hkrum ai ni, lakawn lanawn la hkrum u ga, ramma ni mung shanhte myit mada ra sharawng ai, ging dang ai, shawng lam bang dung ni hpe ngang kang ai myit mada ai lam hte rau makara jum let galu kaba wa mu ga, myit karaw hta machyi ai lam ni naw nga ai rai yang mung, mara dat kau ya u ga, myit uma kap nga ai ni mung mai sai wa mu ga, hten rung mat sai shara hkan mung bai gaw sharawt ga, jam jau jam hkrau machyi hkrum nna, hkam ngu hkam ngoi nga ai hpunau ni, chusha ni a nsen hpe htan ya ga, shanhte a prat hpe galai shai ya lu ai, matsan dum lama ai myit, sum machyi mat sai lam ni hpe bai lu la hkra, galaw ya lu ai bungli yawng hpe kahkyin myit hkrum shangun ai tsawra myit ni hpe gin shalat la la ga. Ndai Jubli a nhtoi hta anhte tsap nga let, ga ntsa e, shi sharawng awn ai ni hta ngwipyaw simsa ai gaw nga nga u ga, ngu ai Krismas a kabu shiga gaw, anhte a myit hkut dawdang lam hpe n-gun bang ya u ga, shada ngwipyaw ai hte rau jawm manga nna, masha a sali sadang hpe hkungga ai, myit mada ai lam ni hte hkum masup htoi du nga ai wan shadaw zawn, Myanmar mung hpe rau jawm bawn sharawt sa wa ga law. Mungchying sha ni yawng a dip da hkrum ai kaw nna, bai rawt sa wa lu ai atsam hte mai kaja ai myit hta kam shamet let, Karai Kasang a chyeju hkam la lu u ga. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.